pula. Jangan nak ada nyo. You tiup aja lah rusak tali jo, jual aja lah lejo. Ikut cie sakwa apa le nyo. Dan punyo Vespa rancang. Jika habis minyak bisa ditulak. Jika busi suak. Pakok rapot ngojo incek salah. Sabtu Minggu khusus paido pada tu Lasua Senin Selasa khusus paido amak saja. Rabu Kamis Jumat Vespa dan saki asam urat. Indah urang tu sakit dah. Vespa bertikai lo. Ayo ya, jangan tu nak ketulak je lah mana. Capek lah jo nak lambe Yo kata di pusat benar kan ya? Kena panggal le kau ha. Oh, dia ambuy bunuh-bunuh mula tu nyo. Ah, ide ide. Atu yo tu, ada mana judi lai. Padone jual bagi lo le ko. Ya pes yo. Elelo ada deh. Capek lah jo nak lambe Vespa dan lari kancang. 2 jam pulang balik Jakarta Padang. Kalau penumpang nak macik pinggang, nyota sangkuit di lojang rumah kurang. Sabtu Minggu khusus paijo pajatu asoy. Senin Selasa khusus paijo amak saja. Rabu Kamis Jumat Vespa dan saki asam urat. Mati lo balik. Tinggal je lah jo yang Vespa aku si kolai. Biar wani ojek pulang. Tunggu dulu Roy, kau di dia lah luar. Nah. Roy.